Sinan. Aferin ha. Çok kötü değil mi? Ya diğer top kaybolmuş. Öyle mi? Ha ligin diğer. Benim aslında arabanın bagajında top var ya. Onunla mı oynuyor? Bizim soyunma odasının anahtarı nerede? Ha? Bahadır benim kutunun cebinde arabanın anahtarı var. Bagajda top var ya. Çok güzel. Çok iyi. Devam. Hadi güzel. Bravo. Bırak. Hadi be. Pardon. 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 Bravo. Bravo. Çok iyi abi. Geldi. Bravo. Haydi. Hüsnü abi ayaklarınızı çıkart. Hadi.
Haydi devam beyler. Devam, moral bozmak yok, haydi. Haydi. Geldi. Al. Geldi. Geldi. Beraber. Emir kalma, Emir. Sağ tarafa. Emir gel. Mehmet sen de böyle. Mehmet içeri. Vur. Aferin oğlum. Sinan! Aferin oğlum! Öyle işte. Aferin Sinan! Bravo Sinan! Bravo! Aferin Sinan! Hadi! Bravo! Hadi! Hadi Cemil abi! Pardon sen de. Barış. Burada. Barış. Bana bırak. Şuraya gel. Adamlara bak! Hadi! Bana bırak. Mehmet abi daha sağlam. Güzel abi bravo. Adama gel hadi. Hadi daha sağlam. Bravo oğlum, aferin, süpersin. Süpersin Barış. Aferin Barış. Herkes yerine. Hadi beyler hadi. Göbek yok hadi. Tamam göbek bende. Mehmet solda göbek bende. Hadi beyler 2 yok. Hadi. Mehmet gel. Çok iyi. Bravo. Hiç gerek yok. Geldi. Ya Hadi Ray. Defansı destek olun. Hadi 2-1 geliyor. Hadi açın. Açın. Bak. Git misafir.
Çok iyi pozisyon. Bravo beyler. Hadi be ya. Cemil abi. Çok iyi abi. Bravo Barış. Bravo. Herkes hadi. Kapatın. Vurdun hep kolay kolay. Hey! Barış! Bravo Barış! Kaldım Sinan kaldım. Bravo Barış! Hadi hadi. Bırak. Bak sağ taraf. Bak sağ taraf boş. Sağ taraf bak. Evet orada senin Mehmet. Evet. Bravo. Kapat kapat. Barış dön. Barış dön. Bu arka. Ya ne yapacaksın? Bir pozisyonda adam kadın yerleşemiyoruz ya. Olmaz abi böyle şey. Bir daha kafa. Bravo Cemil. Bravo Cemil. Bir daha. Rafet. Kale üstüne bir şey giysene. Karışıyor. Kale. Üstüne bir şey al. Ya da onu da çıkar ya. Karışıyor. Bak Cemil abi iyi. Başlayalım kaleciye. Pardon. Aferin Barış. Aferin. Harikasın Barış. Harikasın Barış. Bak geri al. Mehmet sola doğru yaklaş. Boş ver. Hadi be. Bravo oğlum. Bravo Mehmet abi. İşte bak. Eyvallah adamdır ya. Çok iyi Afet. Hadi. Gidiyor Mehmet. Gidiyor Berat. Aferin lan Mehmet. Bravo Mehmet abi. Bravo Mehmet abi. Bravo Mehmet abi. Bak. Haydi. Nerede? Lan! Hey. Abi önüne bak. Sinan dön. Şutunu var. Erdal geldim abi. Geç kaldım. Bravo Afet. Aferin oğlum. Abi biraz daha bakarak gel. Hayır. Sağ ol. Ümit abi.
Çek. Geliyor bak, geliyor. Hadi Cemil abi daha iyi. Bak birisi kalsın, birisi hepiniz. Buraya bura. Sinan devam et Sinan. Hadi ver. Güzel güzel. Önüne şükür lan. Hadi be! Arkaya. Arkaya. Tek. Arkaya dikkat. Hadi abi! Öyle! Çıktı. Bas bas. Gel, gel. Cemil abi. Ne yapayım oğlum da adam daraltmış. Avuk attım sandım. Avuta da atabilirdim ya. Bu da. Hadi ya! Hadi arkadaşlar. Hadi fark yok gördük. Sağda mısın? Bravo beyler, hadi beyler. Güzel Bahadır. Bravo Bağlı. Rafet. Bahar nasıl arkadaşım? Hadi Aslı. Cemil. Çok güzel. Çok güzel Gökhan. Güzel bir Gökhan. Rafet, biraz topla kendini. Aferin. Aferin oğluma. Hadi o geçir be. Helal. Arka. Hadi. Önce kendi. Rafet. Pardon. Bana atsana. Pardon. Görmedim Cemil abi. Barış gördüm. Hadi. Gir abi.
Kaldım. Çok iyi, çok iyi. Barış. Gökhan. Güzel be, güzel. Çok iyi. Tamam beyler, güzel. Kapalı. İşte bu. Bizde mi ya? Beyler. Hadi. Bak kaçıyor. Erdal. Geldir abi. Aç. Bak. Çok güzel pas. Cemil abi beceriksizdir orada. Bir daha iyi. Aferin. Güzel pas. Gökhan abi. Müthişsin be Mehmet Topal. Hadi beyler bravo. Al. Kaçıyor. Gökhan var Gökhan. Oha ya. Geldi. Yeme. Çok Gökhan. Pardon. Hadi. Attınız. Hadi. Bir gol. Bravo Gökhan. Barış. Hadi. Barış. Güzel. Aferin. Bak Bahadır. Aferin beyler. Pardon beyler. Beraber mi? Evet. Ya hadi bir daha yeni yakalım. Bahadır iyi oynadın iyi. Kapat. Hah gel abi. Ne Bahadır? Lan! Hadi beyler. Afet. Abi olamaz ya. Bravo. Fark. Bravo abi. Bırak. Git kalın dibe. Şuna bak. Kaleye bak be. Oğlum yapma şunu ya. Yapma şunu ya. Pas ver pas. Bugün 10 oldu. Hadi. Çekeceğim ya. Abi boş top attın işte ya. Atmayacak oğlum bize atacak. Allah Allah. Allah'ın Olursa attığı bir şey olacak ama değil mi? Atmayacaksın oğlum ya. Ulan. Dur. Elini alma. Sakin ol. Ha. Çektirme geldi. Yapma orada yapma. Dur gitsin. Dur. Yanaş. Tamam ha. Bana Gökhan ya.
Kafa dolu. Bravo. Geliyor. Geldi. Önünde. Müthiş pas Cemil abi yine hata. Güzel. Aynı hızlı. Bravo Emir, aynı kişi var. Emir abi. Emir abi. Dur. Gerek yok Emir, gerek yok. Emir. Düştük. Barış. Bir şey var burada. Gerek yok. Altı da verin ya. Çabuk. Allah kahretsin. Gel hadi. Çok iyi. Sen kapat. 18 dakika var daha. Dur. Sakin. Sakin. Tolga. Tolga. Hadi be. Barış. Barış sakin. Terse bak. Terse. Hadi be. Barış. Bu senin Barış. Barış muhteşemsin lan. Muhteşemsin Barış. Hadi bir gayret lan. Hadi Ahmet hata istemiyorum. Hadi. Memo solda kal sen. Ben sağdayım, Gökhan ortada. Gökhan abi çok güzel. Barış müthiş. Hadi berabere. Solda kal. Gel sağda bak sağda. Hadi hadi. Abi. Neden lan? Geldi. Ya Cemil abi. Ortaya. Ortaya. Bırak. Kapat kapat. Kapat. Yemek. Yemek. Bravo. Aferin ya. Aferin. Daha dur. Daha sağ. Daha sağ. Çıkar Barış. Çok rahat geçiriyorsun. Herkes adam. Bravo Bahadır. Hemen. Hemen. Yemin. Bas. Arkaya vurmuş numarayı. Bahadır bir daha. Berabere. Bahadır çok iyi. 12 ile oyna. 12 ile oyna. Çok iyisin. Göbekli kim? Helal. Abi olmaz ama ya. İşte bu be. İşte bu. Harika bana. Herkes nasıl oynayıp? Ya olur ya olur ya. Tamam ama ya. Bir tane adam var. Oraya o kaşığı yapalım. Hadi abi daha 15 dakika var ya. Hadi. Tolga geldim.
Ümit. Bahadır getirme Bahadır. Mehmet üstteki adam. Evet tamam Ümit. Yapma orada. Helal. Vur lan. Sinan hazırlan Sinan. Aferin lan Mehmet abi. Sen de gurur duyuyorum. Defa hadi. Allah aşkına biz oynayın da. 100 tane hadi 40 tane gol be. Fotokopi. Aynen. Yeni üç var. Öyle oluyor. Mücadele be. Hadi Bahadır. Hadi bir öne geçelim beyler. Hadi beraber hadi beyler hadi beyler. Hadi kurtlar. Topa dön. Hadi beraber hadi. Basma. Arkaya bas. Arka benim komodumdan çıkmayın. Hadi benim komodumdan çıkma. Arka. Tamam ha. Yürü Ümit abi. Ümit beraber. Yürü. Ümit lan. Sen ölersin. Gaza geldin Ümit abi. Bak gaza gelme. Yere. Hey. İçeriye koşun. Sakin. Dur. Hadi. Doğru bak. Doğru. Hadi oradan. Hadi be. Benim hatam. Herkes hata yapmış. Ümit abi önde. Al. Barış. Ortada. Buradayım oğlum. Geri dön. Şimdi abi geri gel. Bak şu an. Sol. İçine. Adam paylaş adam. Herkes adam kapalı arka. Arka. Ümit. Amına koyayım. Sakin. Bırak ortaya. Ümit devam be. Lan. Yukarı. Dönün adamlar 3 kişi. Önde. Hadi. Devam. Hadi. Barış devam. Ortaya bak. Ah. Tamam. Bahadır bak. Bahadır bak. Hadi. Dur. Sakin vur. Sakin. Çok iyi. Devam. Sakin. Orta. Bak evet kaldım. Evet. Geri bak. Bahadır.
şey olmaz. Kaleye Ümit abi. Hadi sakın geçirme. Helalsin, helalsin. Hiç kafanı kaldırıyor musun? Tamam, devam hadi. Devam edin. Lan. Sen de barış. Bunu yapmayın. Devam edin. Biraz göster. Bomboş ya. Bomboş. Gel gel. Ümit abi dönsene. Hadi. Lütfen lan 14 kişi ilerideyiz lan. Dönün lan. Mehmet geçirme Mehmet. İşte bu be. Helal be Mehmet. Helal be Mehmet. Herkes adam. Harika Burak Erdal. Çok iyi. Hadi. Çıldıracağım bunu hadi ya. Hadi. Orada yoruldu da ortada bekledi abi. İlk gol oldu Ümit abi. Ne gidiyorsun yine? Adam ileride. Çok zor adam var. Bir arkana git. Burası at. Yazık oldu ya. Üstüm yazık oldu. Oğlum niye ya? Aç hadi konuşuruz. Başla sol. Beyler bak. Hadi Gökhan. Bora geldi Bora. Hadi düşmeyin. Dönebiliriz haydi. Ümit. Sen Bora'yla. Lan ya. Hey yapmayın ya. Sakin. Hey. Hadi ya. Dön. 6 dakika var. Bırak. 6 dakika var şimdi mi ya? Ya böyle şeylerle konuşma işte hadi. Evet, yeme. Durun! Önünde. Erdal. Sözden geri. Yürü. Çok iyi. Pardon. Yürü abi. Pardon. Bak. Barış. Kale. Önünde. Sakin gel. Sakin. Hadi abi adama gel. Hey! 5 dakika var. Abi hadi ya. Oraya git. Sol karşı sol. Ümit.